Patupahon asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, dibuka ma bagas ni inganan ni naposo ni Tuhanta, huria HKBP Tugu Mulio Resort Lubuk Linggau on. Asa Debata ma na mamuhai mamungka bagas on, sonang so haribu-ribuan naposona, na inganhon bagas on, laho marhobas di tonga ni huriana. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna angka amang inang. Mauliate ma di tingki na pinuhul ni Tuhanta, pala tingki on boi hita marlas ni roha. Ala dialusi Debata tangiangta, boi sadari on tamasuhi bagas ni huria na binasabasahon ni Tuhanta tu hita, boi hita patupa Debata, tapasahat ma peleanta na umuli tu Debata, huhut marende ma hita. Uap na hushus di jolom, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Atas akan melewati tarunomi di ulaonta di HKBP Tugu Mulyo Musirawas di bagasan tingki on, opat di ari Minggu tanggal 12/10, ima di ulaonta na parjolo na mamasuki bagas ni hurianta, na paduahon, ulang tahun HKBP ke-26 tahun, dohot digabung ma pesta gotilon. Jadi na parjolo. Horas ma di hita saluhutna. Tu hamu saluhutna na di parsangapan. Ima. Sahat tu sadari on, boi torus hita pajumpa bohi di hita na satuan ima huria HKBP. Adong mauliate ma hami di Na uli dohot na denggan, au jumolo mangido maaf di tonga-tonganta, ala tangkas jala dipangido panitia, iba laho pasahathon hata di tonga-tonganta. Patupahon pesta, pesta huria, ima pesta na masuki bagas ni huria, pesta ulang tahun na 26 tahun, pesta tahun kesehatan. tingki on di na marlas ni roha hita, i ma tarlumobi di saluhutna amang inang di luar ni ruas ni hurianta HKBP Tugu Mulyo, hupasahat hami godang mauliate tu halak amang dohot inang, sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna tu hamu saluhutna. Songon i ma hupasahat hami mauliate godang di bapanami, inongnami, amang praeses dohot inang, songon i nang abangnami, i ma sekdis amang pendeta Siahaan, songon i tim multimedia sedistrik amang Silaen. Na tongon rap mangkalashon di bagasan ari na uli on, hupasahat hami tongtong godang mauliate. Songon i nang uluan ni resortnami, abangnami amang pandita resort dohot kakak dison, na ro rap hita mangkalashon di saluhutna angka ulaonta di bagasan sadari on. Ama Sion. 1.500.000 Ama Sion Lubuk Linggau. Sahali. Dua hali. Tolu hali. Ama Sion. Tolu hali. Ama Sion, 1.500.000. on ma gondang somba-somba i. Somba hami ma Debata, Debata mulai nasa na adong. Somba hami ma angka amanami, inanami na mangoloi hami dison. Somba uli ma, somba elek-elek. Anggiat ma mamasu-masu Debata di hita saluhutna dohot sude angka loloan na torop na mangoloi hami. Jadi adong ma gondang somba-somba i. Disediahon panitia do tukaran duit. Di angka dongan na manukar, ala mangolop-olopi, pahala do na gok i, disediahon panitia do tukaran. Asa liat ma, liat ma gabe, liat horas. Baen damang ma gondang liat-liat i. Iya. seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Jumpa.